Toldaleu, jette ton veau. C'est aussi pour nous, dis ce que tu as à dire si tu as quelque chose à dire. En abaden, a zo besavet en dro da destennou skrivet gant an anezidi. Bon, eh bien, je crois que nous pouvons lire les mots. La kiedin bet en ur vouest a raok bea diskuliet dirag an ol. Don en ar skol sur le chemin de l'école. À 13 ans, je travaillais Invore chez des nou gens bugaleach, etre ar skol hag an aout, rak darnan dudamañ a oa deus familioù bejinerien. Bijintor, a bijin skign a vez lavaret gant eoriye. Evit me oa redi e rafem dra benag evit an dud hag a zo bachet de kraoiet de varz sartiez a ba oe a c'henfina a ben a fin, quoi. No deus ket tro da velet vel just e c'helongolet tud o famil a gwelaze e vuruzamant. Met trawal zo ie ouzpen er vuez hag izoum zo deus an traouzeiv. E bouest ar c'homedian ez eus deudie gerioù deus an diavez. Skrivet gant ar blougerneiz d'Oregoz, peye gant stagi distumdi. Donc ils apprennent à emañ o teski brezounek davat hag o deus skrivet un nebeut traoù. Yechet deomol, emañ zo vondar. Matre, vous avez tous compris? Don a ra an arzour d'avea kanader. Peseurt plas on neus en ur mare velen e vel se, quoi. Petra c'hellom kast d'an dut a ben a fin. A matese ne ket sonjal mon rebel, me ken dit traoù d'an dut hag a zo tost ouzim. Bravo, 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 bravo. Bravo, oh ja, bravo, oh ja. Bijadur zo bet. Ja, bijadur zo bet. Komt dan maar. Ja, ja. Bijadur, ja. Dan antrein zo bet. Ja, en dan is het geen antrein. Ber hag un tamm tenere digez.